ចូលទៅគឺគាត់នៅឡាសឯងបាក់កាយរត់គឺតបាត់គាត់ត្រូវបាត់វាយហើយបាត់វាយហើយសបាញ់ប៉ាងមួយទៀតម៉ាសានមានគេចូលលើកឡាសឯង បាទអញ្ចឹងយើងជម្រើសដល់អ្នកខ្ញុំដែរឡាស់ពីករបស់ធីមខតែគាត់ខ្វះជាមួយនឹងរ៉ូរ៉ូមឡយតាបែកធូវៃបែបឌីហ្វេនផងដែរបាទអញ្ចឹងយើងជម្រើសដល់អ្នកខ្ញុំមួយនឹងត្រាស់មួយនេះនឹងទៅជាយ៉ាងណាសម្រាប់ឈៀលរបស់លូលីតាខ្ញុំអាចប្រាប់លើខ្ញុំអាចប្រាប់ទៅតាគូក៏ដូចជាអ្នកទស្សនាទាំងអស់គ្នាបានខ្ញុំធ្លាប់តេសជាមួយនឹងដានរបស់បារ៉ាត់បាទសិនជាលូលីតាបាំងចាំដានហ្នឹងគឺលេបអត់ទៅទេលេបអត់
ចឹងជាមួយនឹងដល់ពី Happy កណោមកនៅជាមួយនឹង Zero for Charlotte មានចំនួនប៉ាគីតោប្រហែលយ៉ាងនៅដែរជាមួយនឹងត្រាស់មួយនេះគ្នាវ៉ាវឆ្នៃហេរ៉ូច្រើនលែនខ្លាំងមែនតើជាមួយនឹងហ្គេមនេះគ្នាមកដែរខាមេឡាផៃទៅរមមកវិញក៏ដូចជាវ៉ាគីណៃវ៉ាគីហេបជាមួយនឹងលៀមមកហេបវិញដូចជាបានយាយបាទអញ្ចឹងដែលបានយាយគឺខ្ញុំទីអឺលីគឺថៅមែនបាទអញ្ចឹងចុងក្រោយគឺគាត់កែជាមួយនឹងប៉ាគីតោតែស្ពើរឬមែនជាមួយនឹង មួយនៅខាងធីមមីរខគឺមួយនៅសេតបយមូនគាត់លេងជាមួយម៉ាសាដូចជាទីលេងជាមួយនឹងបេតិកបាវ៉ៃធ្វើងយែនគាត់លេងជាមួយនឹងឡូតាក៏ដូចជារ៉ាត់លេងជាមួយនឹងហាត់ហើយឌីរ៉តថៃជាមួយនឹងវីអរីសគាត់លេងជាមួយនឹងសាវីអឺបាទមួយស្លុតចុងក្រោយរបស់ដល់ពី Best Rush of the First Game មួយនៅការប្រកួតមេរីនេះខ្ញុំណែស្វីវិញនៃការប៉ះគ្នាតែគ្នាធម្មតានេះខ្ញុំណែសាវិជាគុនតែឆាឡុតក៏បានដឹងនេះគ្នាសិនអូហ្វឆាឡុតក៏គាត់បានដឹងថាវ៉ៃអត់ឈ្នះដូចគ្នាមកណែបាទមានការដកថយបាទហ្វាមបើរៀងៗខ្លួនផងដែរក៏ដូចជាហ្គូលែនក៏តែគ្នាម្ដងម្ដងទៀតជួយប៉ុណ្ណោះបាទចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចមើលការឆ្នៃស្ប៉ានិងអេមប្លេមរបស់ពួកគាត់ដូចគ្នារត់នាំមកនៅជាមួយឌីរ៉តអេមប្ល
impunity ppon wow that made you more paragon at the outset how long boom to more than rosa on one my style club chop let me bomb me catch you get more more corruption dot how they come on I can up with that one create come on I'd buy back បាទក៏ដូចជាមានឡតាជាមួយនឹងការរ៉ូមីងគាត់មកជួយរ៉ុកខេតទៅលើជាមួយនឹងបេតរីគាត់ដើម្បីបកការហ្វាមទៅលើមានដើម្បីអបតឲ្យគោលេបមកក្រអពេកហ្នឹងណាបាទឡមែនតើគួរជាមួយនឹងនុកហ្គេមទីមួយមួយនេះនេះខ្ញុំផងដែរចាញ់ដបាននេះចាំមើលថារ៉ូស្ទ័របស់ 12 ឆ្នាំមុនគាត់ជាមួយនឹងថតថតទីមួយប៉ុន្តែថតទីមួយសមាជិកដល់ពី2ឈាមតាមវាយជាមួយនឹងសេតបយផ្ដាល់ដែរគាត់ហៅថាចាក់ស្លូបុកថែមជន់ជាមួយនឹងស្គីលឈូសមកក្រោយសោយកពីបាក់បុកផ្ទះវាយខ្លាំងជាមួយនឹងការស្មៃដែរទេរត់យាយបានជាមួយនឹងថតថតទីមួយនេះខ្លួនឯងរាប់ឈាមថត First Blood បាទលើវាលក្រីនៅតែតាមវាយជាមួយនឹងការស្ទាក់ក៏ប្រៃបានយកឃីលជាមួយនឹងដាប់បុកឃីលទៅលើក្រុមតា บ่าឡមែនតើតាគូជាមួយនឹងការវិភាគមួយនេះដោយសារតែគាត់ទៅពីយើពេលវេលាគ្នាបកកាច់ជាមួយនឹងថតមកល្អមែនតើជាមួយនឹងអេសប៉ារីនរបស់គាត់បាទឡមែនតើតាគូជាមួយនឹងការវិភាគមួយនេះដោយសារតែគាត់ទៅពីយើពេលវេលាគ្នាបកកាច់ជាមួយនឹងថតមកល្អមែនតើជាមួយនឹងអេសប៉ារីនរបស់គាត់បាទឡមែនតើតាគូជាមួយនឹងការវិភាគមួយនេះដោយសារតែគាត់ទៅពីយើពេលវេលាគ្នាបកកាច់ជាមួយនឹងថតមកល្អមែនតើជាមួយនឹងអេសប៉ារីនរបស់គាត់បាទឡមែនតើតាគូ
chỉ thêm tìm mũi đời đồng bào này dưới. Phim liêm chỉ mới là ca lên cái tay đã lên chứ. Đại sao là cái trong bán full damage.
hay bà sân chỉ kêu lên fan đi em lên sân solo kêu cả kêu lên spell em làm này thêm tim mũi bám nền được nhiều bám mông tai vòn under boy spell long no one can attack this guy chú mũi đang vỡ tan mà đến chiếm đọ thôi đi không muốn đấy vài con người dân ban tham ta hai mẹ bắt kêu bà con đi kêu bắt tay golden bắt bóng ca farm bắt hai bị thi vậy cứ đã cho farm ban được đấy đó chú mũi đang intro bắt đi star mũi stun free second bắt tay tiếng rút tuần đi không đấy smite tuần mà tay tham lao phi rồi tham này cho ban hai bò ba kêu chong chương chạm tao tới chú mũi ca cha tin tao vào slow đi mày tao vào đây không biết cam mà chơi đi kêu một ai bị sad boy vài đừng ngỏ chỗ rồi mày được bay mà trong khả năng vật đại đại trên đại sky không khoan blue team rồi spin slash win team mình khơi ban đã tập bay kia tao tập VIP wow ba giờ cái lấy tao mơ team tập VIP á quan lẽ khả năng thay con do ca cha máu lên chú mũi đang mid lane bàn tay quan bia chú mũi xem đi quan đại chú mũi đang ăn bàn support trắng team mình khó quan lẽ khả năng thay quan sơ trai chú mũi đừng bay mai chứ nhá ba tập bay cái bài camera bạn lên hyper được đi rồi cái khay cái chân này đâu tập bay rồi chú mũi tràn rồi tập VIP mini đừng tới chiêng nè mấy cặp bạn kia đang khẳng định không ai chú mũi đừng rồi đi tam vai mà tăng từ lâu bạn sẽ chơi mà đây tao bạn đại đội thôi cho form toàn thì không ai chú mũi đừng cái này không tới chú mũi đừng vượt save back home oh chú mũi đừng khẳng cái này ba liên liên mình cái thằng lẽ chú mũi đừng ultimate white clear chú mũi đừng land liều mod cặp bộ tao lôi chú mũi đừng thấp thấp chú mũi đừng bóng white clear còn tệ rồi cặp bạn đang đi kia chú mũi đừng cái cho do bỏ kill tôi bỏ kill chú mũi đừng thấp thấp còn tệ xem lại ở trong tập VIP bàn thấp thấp chấm này ultimate core bàn bay buff ba cho bỏ kill very nice surprise surprise và có một cái team fight là cái chú mũi đừng cái bạc chạm bắn cú chú mũi đừng sad boy là sẽ chat slow stun ultimate cứ giang kia cái này chú mũi đừng ultimate pin cái này chú mũi đừng tay gì pin nó free đi mấy pin cái này kia team fight đi mấy rồi tập VIP kia đi mấy chân chân chú mũi đừng white clear bàn mười kill đi không này chập chướng đọ thoi sân đi kia chú mũi đừng cái yêu bàn pick hit the team middle call ba chú mũi đừng tra mũi này cứ liều món cái mình tên ba early game này tất cả kia đang tham bay chú mũi đừng liều món ấy tám miếng sát cứ láng chuẩn pin mềm tại mà đòn bà nhầm chưa thay tra này cứ thua ai khỏi được bọc trong từng pick cứ sắc bật môi mình chật สำหรับคอยดอกบอลตะเปียพี่ยมดังทานาเกนุเต้ฟันแต่สำหรับคอยดอกบอลทิมเบลคอร์คือจิมวยหนึ่งคอยวีเคได้เมียซิสเตนคอยดอกบอลก็ซูเปอร์โรบิโต้ว้าวกอล์ฟสตรีมเต้นโปรตากัวมาป้าจิมวยหนึ่งอาร์โกเลนทางตะเปียพี่กอดจ้องฟันได้จิมวยตะตีมวยบาดได้มาก็โดยจีเอ็กซ์เพรียนเลนเมียงกาป้าไว้จิทมดอมได้มาเคลียร์เลนหายตลอดตะเตะจีเรียงขลุ่นธรรมดาอะไรในอันเปลี่ยนแลนด์ยังดูจีเคลียร์หายก็ดูจีดีรถก็ประตูกาฟาร์มบนบอลก็ควอนทอมดาด้วยก็โดยเมียงกาบ้าจมวยนังอัลต์แมนบีเลสลี่แต่ตะเลิศดีจมวยนังโลตาบุกรอบบุกรอบของไหนบ่าบ่าจังกับเลสเชียร์รบกวนเลสลี่คือจีเชียร์ดัสเตอร์แต่ไอคอนเทอร์ดิมเมกมาร์สแมนกรุ๊ปมาร์สแมนเดียงออกแต่มาโดนในขนมบัตเจนส์แบงค์ไปดิมเมกมาร์สแมนคือจีจับเชียงชอบอัลต์แมนแต่คงดิมเมกในขนมกาเคลมาได้ขึ้นมาไหนบ่าโดนเลยจับเชียงชอบคนตายลิกรวยครัวได้จมูกเบลลิกมือได้ช่องกลางแต่มาฟรีรอดยอบามิเคที่ขึ้นมาได้ยูริชิมดาวทอยดิเกนจ้าจมูกฟลิกได้จมูกน้ำบังกายเอาเมื่อรำในขนมกาบังเบลในซาเซอร์จมูกน้ำเชียร์ลิกขึ้นมาไหนบ่าเอ็กซ์เพรียนแลนด์มาไว้ดิเกนจมูกการแทร์แลนด์บอยจีปิงเปลี่ยนเป็นการฟาร์มทอมดาวพอนะมาจมูกนั่งแลนด์บ่าต้อมแลนด์บ่าตับปีแฮปปี้คือบ่าดิเกนว่ะบ่ามันเนี่ยมาแลนด์บ่ามันเนี่ยจมูกน้ำมวยไทยบ่าอัลติเมทบอยจีปิงเออร์ลี่ยักษ์ชื่อนั่นเต็มแต่เล็กแก่บอกคลาสเชียร์ระบบไฟเปิลงอยยันในคุ้มในอัลติเมทแชมปิสมาร์ตปังคอบารายเบิร์ดไฟช่วงทะลุวานครีอัลชิมเปียขนาดสตันจบมาอัลติเมทแฮนด์บอลได้ช่วยในการยาวสกีทะลุวานครีอัลไฮเปอร์กับพีเอพีแคสต์นัทติงจะดูในขณะทีมไฟท้าทายทีมไฟที่คุ้มในช่วยในท้าทายทีมไฟในแต่มาเดลโรต่อได้บ่าลอยไปไม่ได้คือละออมแต่โครงการเชียร์ช่วยในอัลติเมทก็โดนชิมการดักช่วยในอัลติเมทที่เบิร์ดริกมาคือเพื่อเลี้ยงบอลมันอันต่อได้บานดีบ่าอ๋อยาบานฟอร์มวยมัดปีกได้ไทม์ช่วยสองตามช่วยในเซโร่จากอัลติเมทไว้ที่ไทม์อาร์ติเตอร์รอดที่คุ้มในช่วยในการยกบานเตอร์รอดแต่เรียลจะไม่ก่อตัวที่คลิปบิตตี้สแนปมีการบานตัวไปจิกไม่เชื่อที่เขาคลุ้นบางนั่นเองบานจังก็ป้ามาได้ขบายได้ช่วยในช่วยในการบานฝ่าบานไม่ได้ก็เพย์มาเลยแหละขนาดทั้งบางไปเลื่อนหอตอนนั้นได้บ้องก็จะบริการเวลาป้ายงก็ท่าตระจมวันดอกปีแฮปปี้กูควอเตอร์จมวันดอกไม้ไม้ชิกเหมือนแตนกูดูตาควอดโยจมวันดังกาชามาใบคลายหายควอดเบียจมวันแตงตีดจังบ่บ่าเหมือนแตนบ่าเซตบอยมันก็บล็อกอัลติเมทอัพดาวบ่าจะโดนสักได้พองได้เนี่ยกันเนี่ยเซโร่ประชันรอดไอ้หนุ่มมีคุณสนะได้คะแนนจมูกหนึ่งทีมมิราเคิลได้เมียซอกัตทีอัมของพวกดาร์ลแชมป์ได้คะแนนบางไหนนี่มือแมนกรอนทัชการประกวดมวยธรรมดาด้วยการลิงแรงนี่เตะนี่คือจิการประกวดได้โจกันไอ้หนึ่งได้สังคมได้สมรัดจมูกหนึ่งการสมการได้สมัยดอกบอยยิงดำลาวชูปุตกัน
MPL KA 2023 nâng scoreboard dưới là mấy đấy ba đọc pi happy ở lấy ní khả nạ bê đã lý quát cổ đồng đọc từ lớp kháng team miracle khá là mạng tên bà ta lấy khăn ông tì phẩm bấy ní cứ kháng team miracle quát đồ lịch bác quát lơ đo tạp buôn thể ba chỉ buôn phong thiết buôn đập tự tạp buôn phạm đấy thiết dư mà lơ nhiều mà đấy nông thiên mùi ní ba lẽ khả nạ thao quay thối có đôi chỉ phấn từ lơ ca phạm có trọng ban phạm tràn chuyển ba chạm rắm cam pam robot gì ping đây là thế bà chạm rắm vừa đặt sai ta game đấy chứ gì ping qua chia diêm ở do chúng muốn trang đó bà một tay sắm khăn cái ta bắt lên bọn họ được nghe gì ping lên miền land farm tên tam đọc chúng muốn chi đi kêu anh em một tay tìm rồi đuổi đây là thế một tay trong trang thì có bạn mới đâu mỗi chúng muốn cắt bắt spell ở bọn bạn một tay xuống rồi chúng bị team robot đi kêu này quay kill free free từ lớp team miracle đi ta mà chơi pi ở sắp tới cái team miracle đi kêu này chúng muốn cắt bắt chào vai robot set boy mode bà chúng muốn game mới đi ba sắm máy chắc bắt team đọc pi happy bắt bong mà chắc to tập muôn hero tai mà đông và soi buồn làm ban cái tô ai nhưng thứ hai tháng chụp mùi đang lên hàng cào ban là tê được còn quan trọng mùi lên hàng cào mùi lên hàng tai và làm bấy lên ban mình được lo tiêm mũi nữa khi nào cài việc phía chúng mình là máy spell roam có được cho em là được bảo phục gọi được nè nghe tất cả mình chào làm ai thêm ai kia đặt cuốc và không chào bảo rắm từ lứa cá cha con và điểm mất con linh máy số speed thoa mà đa đấy các bạn này sản phẩm arom game này cứ sản phẩm bằng cái đấy kia và mình tài robot con linh chỉ mới nâng máy số damage đập bay boost chỉ mới nâng damage em là xin solo kia tới lớp hero đi robot là bỏ quạt phòng này và lord có bàn chân mà đa plan gram đấy kia chỉ mới nâng minion bọc bay play tân ác kia professional push speed team miracle lord team mới nên ta còn ăn được nhé game team mới bàn này là tới ultimate cứ bắn tại tới lớp gì ping tam bọn nó sản phẩm nâng con kia tới chạm thay chỉ mới nâng rise cứ qua tay đập mạnh ultimate tới maxman đập bay maxman nói chiếm với cả chai chúng mình camera smart tiếp lửa hai lần cầm đi cái món này khi nào phải đập lọt có ba mặt đỏ gold super million bốc bay play thằng nào khi nào lọt thì mới phải tại alti đập bao vạt phong người dân mình chạy nó không tìm quay mới đi stan bạn mong mình sẽ đi cái món này vạt phong mình người dân ăn vào clip được chạm chúng mình metric và ở chúng mình alti metric tại mình cao vay bao trăm mà chơi tâm năm thì qua alti đi cái món này và đông set boy và tại cô có một ai cho ba chúng mình phong khang cho nó đây kia và không game mới đi cứ ba thêm đập pi happy quạt nơi tại chi yếm chủ quân ca farm rock lôi đập bay ở Alessi quạt to tại ca led game mà na tại game này quạt ai ở ao chủ quân đang giúp pin quạt miên lôi nơi led game đại ban đại tế chủ quân đang game này bà lấy chủ quân đang ca bông khía là tại các khi các bạn khơi sạp đáy phần mũi khía to lắm phần buồn khía và đôi chỉ kháng thêm miên khó quạt gỗ lít quạt lơ đo tập ram khe tạm đo chủ quân đang red quạt ban chủ quân đang phần mũi red và đôi chỉ chúng mình đang lót quạt màn lót tìm mùi phòng này bà chân sắp kèm với đi nè nè khi mình có bán khánh tí vô chúng mình đang Vin of Nature chân Vin of Nature có ai tục đi mấy cha rô phò xe rô phò cha lét vay chúng mình đang quên đếch nè phần ta mình ai tục đi mấy đâu mấy cá chuông chúng mình đang quát rô mơ bát mục phốc át mấy bài gặp bà đau chúng mình đang rô đếch nè bóng này chúng mình đang cao dọa bán chúng mình đang quát đôi kia bà chân xong dây phì Vin of Nature tí có ai tục đi mấy bài kia tàu bán thật có ai tục đi mấy đồ bó dì ping bán nữa tè khả nạp đi mấy dì ping tên lời hà rô lê xlấy dì ping ở lời cơm biên passive prime vinh tìm ở đó skill tìm mũi đầy reset passive skill tìm pi đầy reset passive chia true damage đại viên là nè chờ ai tục mang nó tế hạ về đại tìm mạch mạnh thông mà đang là alti đại alti là bỏ quát kì kì áo chú mô tháo phát thoa bullet đại mình men chia leader shot nó không passive ấy chẳng viên ai lột chia true damage nó tế viên lột lấy thông mà đang chẳng viên là nè chờ ai tục đầy thông mà đang bán và đang ai tục chìa mùi nâng passive rồi bó jipping bán nó tế chẳng kể mùi đi bà lô đá qua thu cá tên của đường ai thằng bé tập bây ở trắng tăng tới lớp hạng ai đã biết cho vay tay đó mình đã bắn Vinh là chơi toàn phê và liên khám tên sau chiếm đại tìm chiếm rồi đi không một lại ultimate cho ba mươi tiếp chiếm mùi nồng vay cứ đi bàn vay phong người dân đi không một lại mình cả đây ta vay tới lớp vạn đỉnh lý chết kì tùm mùi plan lắm vay đặt phong thì bây mùi đi không một lại có mình cả băng đi mấy tên lớp set boy mode đi kìa lót tìm pin năng respond ta ta cua cất thác đập bia pin mà vay lót tìm pin này tệ trong cái thang game này cứ đọc pin hay pin quạp chi giống ở farm thần và game này mà hai cái quạp phải lấy lót áo cho lớn thêm nhìn khó lên mùa ra được quạp chân thang thì mấy quạp quát và lớn mặt mấy cái quay thì buồn thêm cây lên tối thì mùa ra đặc biệt thì mùa ra phát hát bao nhiêu sạch về và chân xâm rập ta cua cái thang lót tìm pin mới này thêm mấy cái quạp bọc chân game này được và chúng mùa đang cá tu tiên bao nhóm bà hai chị ai nâng phát ách rồi mùa ra được mấy cái lớn bê trích cứ quát lôi chân ao mình tên thì mùa đang bê trích game này
บ่จังยังมีแต่ตามเมื่อต้องอ้อគ្នាตาดับเปียพี่นึงตบลอตีพี่นี่บ้านได้ระเตะได้ลอตีพี่นี่มีสกิลระบบบงซอนซิลไหมชิมเมนสกิลฮอตละแวมาเจอเนี่ยวัดกันตัวปัตย์พร้อมทีพี่ก็บ้านได้ที่ขโมยลอตหนึ่งจังเคลย์กระดาษโรสเปอร์มินนี่หนึ่งบอกมาใบเพลย์ในขนมเปิลบันเตะจันดิประมวยเคียร์เตลเลอร์รอดได้ขึ้นมาไหนสำหรับเกมนี้ วัดก็ปิบักนักนกกาบักมุกเนี่ยตัวไปชิมเมียนสปาร์ลองกับนายตามรู้ชิมเมียนดิเมย์บอลรอดเด็กเนี่ยมาตาหลังเมียนการแต่เนี่ยมาได้ปีได้สันมาชิมเมียนมาซ้ากวัดแบบชิมเตอร์อันน้อยชิมเมียนข้างทีมแม่หนุ่มมีมันแต่หนุ่มไปไอ้หนุ่มไปกวัดใจเกี่ยวกับเรื่องมาซ้านะครับเดี๋ยวเตอร์เดี๋ยวบ้านในใหญ่เคยจะเก็บมันแต่อาร์ตี้เตอร์เลอร์แต่หยิบปีแต่หนุ่มชิมเมียนการล็อกเรื่องมาซ์มาแต่อาร์ตี้ปิบักเพิ่มมาเยอะนั่นอาร์
ជាមួយនឹងការបាយទៅលើផ្ទះបុយមុនដែលចិត្តប្រមុតឡងទៅចិត្តដៃគូណែផងខាងលើកដៃនេះជាមួយនឹងទីឈមបាញ់នៅក្នុងវិនណេចឺសំដៅចុងក្រោយចាក់អធិមេសពតពេញក្រៅទៅគាត់ត្រូវដកថយសិនតែមិនអាចបាយយកឈ្នះធ្វើឡងទី2បានទេប៉ុន្តែជាមួយនឹងការដេកតាមបាញ់អត់ដែលដកជាមួយនឹងការបាញ់ស្គីទី2ប៉ឹងប៉ឹងទាំងអស់ដេកតាមបាញ់រត់ដែររត់ទេគាត់ក៏ដកថយទីគ្នាមានការទប់ប្រទីធម៌មែនតើមេរីអេអេណូសាវេក ជាមួយនឹងដល់ពីហេភីគាត់ជាយឺមឲ្យលេសលីហ្វាមដល់លេតមែនតើជាមួយនឹងលេសលីឥឡូវគាត់បំបែកគាត់ចេញមកហើយណាទាំងអស់គ្នាបាទគឺល្អមែនតើជាមួយនឹងខាងជីពីងគាត់ជាយឺមតកាសហ្វាមទៅជាមួយនឹងត្រេតជាមួយនឹងឡតទី2នេះគាត់ខ្ញុំច្បាស់ជាគាត់អត់ចូលទៅយកឲ្យព្រោះថាគាត់គិតថាលេសលីគឺលេតហ្គេមគាត់អាចអត់តែគិតទៅលើម៉ាសាម្ដងម្ដងរៀងឈឺអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលចាក់ស្រេះទៅលើក្រុមធីមមេរីខលគឺ
ແຕ່ກໍເລັ່ງລົດເລື່ອນຈັ່ງກໍໃນແຕ່ຈັ່ງຢູ່ຫນັງບັນປາງຫມົກຂ້າງក្រោយບາດຈັ່ງກໍອາດລົດເລື່ອນຕໍ່ໄປບ້ານໄດ້ຄືປະຕານະຕາປະມາດໄດ້ຄືບໍ່ນະບາດຈັ່ງກໍມີເປໄວຢີປິງຕໍາພ្លែດມາພ្លែດຕາບໍ່ນະຕາກໍອາດຍັງມີຊ្នៃອ້າຍທີມແຊຊຸມໄວຄືນໂອບາດສໍາລັບເຊັດບອຍຫມົກກໍມີແປມະໂກຕາກໍອາດແຊຊຸມໄວຄືນນັ້ນຄືນນັ້ນປະດາດບັງກາຍຂອງລາສໄລບາດເຊັດກ
kia bạn đang mà tàu ấy dương thời kia kia nó bay ở dương đào tìm một cái mà trên cái con kia nó đánh bằng cái chúng mới đang game mới nắng cứ cái tha do chúng mới đang cá chá quát cực cực lo mình tên phù sa đặc quát on biểu mấy cái mà sơ mà đá quát biểu mấy quát trai được mấy mấy bàn tay ai đang mà sát vai quát đừng để trừ chân quát biểu những tan mắt được bay thì phấn và lớn và pin là pin cho mạnh và thì mình còn đang vay lo pram smile rồi còn vay lo buôn môi đã ơi mình nè tập bóc lơ cái đó còn tại ở tế tôi còn cả cái nào tôi biết thì cả vay lo buôn nè mà chơi được bao nhiêu mình còn cần nơi đi không online đặc biệt khi cần nơi đi này ultimate trên tầm gì mình nè lan xe và cái tiêm chúng mình đang tập bóc chắc đó đẹp đó chúng mình vay out lấy bạn lo pin rồi bạn ơi class three mà chúng mình share một vài phần người dân các bạn đi bay được bao nhiêu pin đi không này chúng mình đang đi đang vay unstoppable đây vay đó pin sad boy ultimate wow đó đi không online the last man standing is man hay sad boy cầm bút tờ vay tiền vay out it's over tăng lột cơ vàng nên không game team mới mình đi cứ bàn tờ lột team mình có chúng mình cao tiền vay chúng mình làm một tiền free đi kia bằng này chúng mình được cao vay về f o e e chúng mình làm free cho chúng mình game team mới cứ bàn tờ lột team miracle và lấy chúng mình làm player cứ quật ban chỉ muốn cá chén nha chỉ muốn được game team muốn đấy cứ miên là làm thang quạt mình phơi chỉ muốn sáy đi đi bộ màn thế muốn được xa được game lên chỉ muốn được bài up three chẳng quạt tới chi yếm vô chỉ muốn được game team pi đấy tầm bay bật từ lơ thang đọc pi happy wow chỉ muốn được làm vậy đấy đợi để nhóm ban dậy chân ta cua vậy tới đợi ban dậy chỉ muốn được ra rồi bật đọc pi happy cứ buộc quạt ta là oai và test sự thay đổi